A, cześć! Chodź do góry. Jej! Walnę z przyczepami. Ja? No. Co, nie umiesz się obsługiwać? Cepami? Ale tak szybciej! Życie! Nie. Nie ma smarowania. Ziarno nie wyleci. Powoli trzeba. No to jedziemy. O. Ale samochód też jest. Wiem, ale samochód nie celuje. Rano była tańsza samochód. No to Łuci. ile? Łuci. Dalej. To znaczy? Znaczy to ja nie wiem co To i znaczy. też smarowanie. Mało dali, mu cim dali! Nie. Na cepy nasmarować. A. Ale coś lichę plony chyba w tym roku, bo nic żeś nie wymucił. Dychę plany. Albo wziąłeś, to ja może chciał po kombajnie możecie. Trzeba teraz przekręcić. No. To po kombajnie jest. Pięć też wystarczą. Mało dalej biję dalej. O, dostarczymy. Mało dalej biję dalej. No ile? 20? Tak, postawi. Ale gdzie jest trup? Sam jak kiedy pijesz, to będziesz pijany. Mało dalej. Daj mu jeszcze jedną zapatygę. Jedziemy. Odsunąć cię, bo bijemy. Bajek walię. Ej, trupa skręca, ale musi być krzyczenie. O, i na obie strony. O, jedziemy. Będzie wielda, ale Trzymaj ten na siebie macie A to. na chodniku. Uważaj na samochód, bo tam